Yego, nari ndagukumbuye, hari haheze iminsi myinshi. None chéri, yego, hari haheze iminsi myinshi, ahubwo twari gutangurira. Sigaye terura ivyuma. None twari gutangurira mu bikorwa. Yego, tutangurira mu bikorwa chéri. Nanze reka tuyage. Ico kiyago cyawe nico je nakubona. None. Ah chéri, basivuga nyene rimwe na rimwe dupumpurane. Nawe ndagukumbuye. Ah, ndashaka pompompo kwanza. Kandi mpa rero. Naguhaye. Hano mwese. Ah ah. Banza urindire kwanza. Noma noma, uramaze. Banza ngure bonke. Ndawugurira. Ndavyemera ariko ndabibonye. Ndawugurira. Papi. Ndigiriye mbere. Genda genda rero. Nohagucurira. Ndavyanze kwanza, genda. Ese ngaha mubana nande? Ah, nduyu. Uri wenyene? Yego, ndumwe. Nico babikora nyene ntabwo. Oya, nta na kimwe, nukuri, ahubwo no rero wiyagure vraiment, aha ndumwe uyu chéri ma rero chéri. Shaka ndaguhe. Cyane cyane, no musurandyosha. Oya, kuri Saint Valentin waranyemereye agashurwe no kwanzaniye. Chéri, nari mu kazi kenshi, niyo mpamvu naje ba. Nka rero bashinze kukigwa mu Kamenge. Chéri, mugabo cuma. Ndaguha nta Chéri, kibazo. utampaye. Ubwo shaka bifashe. Ntabemere nawe ofisi. Ndakuha 10 000 basi. Basi 10 000 nzoyikuzanira. Uzoza kwitora ryari iryo yejo. Cyangwa se uranduhishura kuri Lumicash. Nta kibazo. Kaba rero urampa chéri. Urampa? Aha. Chéri, banza nyereke kwanza. Utuma ca nkorayo no kuba ca nkorayo. Chéri. We ikintu nakwemera ni ikintu. Keya yawe irarenze. Chéri, reka kunkora ku bwanwa ca numva umengo wawe. Kugira nyene. Kwanza nubwo mbu. Wenda kuri. Mbya chéri amafaranga. Mfise menshi. Chéri, amahera arahari chéri. Chéri, mugeze ndakubwira. Amavuta yaheze. Shaka 6 000. Mviriza ndo ndakubwira. Nakwemereye yuko ni ejo kwanza ku mugoroba kuko ngumanye ndikurotira. Chéri, nayabonye. Oh no, izi aya mafaranga naho ngenda ko ni ya Basi mpa déplacement. 4 000. Na déplacement chéri. Na déplacement, shaka kubyumva uko nyene. Basi ku mugoroba nishika muhira ndagenda kurotira ama ndakurungikire 20 000 basi. Sibyo? Sawa chéri. Merci. Impa rero. Ama chéri. Ah, ima. Shaka iry'umwana. Shaka kurya ibintu nk'ibyo. Na chéri. Chéri, pana kuncisha kure na kure, impa gunyene, impa kwanza. Reka chéri, nje namaze gushuha. Ho. Washushe nyene vya bleu. Oh, ndakwereka. Wumve. Ndakumviriza chéri, wasima rero. Chéri, umviriza. Kwa kutayimbwiye kare. Naye ko kutayimbwiye kare none. Umva rero tuciye twankana kubera ivyo. Ah chéri, oya rero, none chéri, kube kutabimbariye hakiri kare, nkakubwira vyo ndakubwira ko kutari wabimbariye. Ico nico dupfuye conyene. Tuciye tubiva. Yego. Mugabo chéri, vraiment nawe urumva yuko chéri nukupima umubiri wawe wamaze gushuha, urumva nkaho utangatse ibitetse. Reka twe nico none ndobizi yuko ariyo kamere yacu ariko abakobwa twaremwe. Ubwo bwa mbere nakubajije uranyemerera ngo urampa. None chéri, reka nanje naye ndanagukumbuye kugira ngo mbe ndakubona. Ah, ndakuzi none oya chéri, vraiment basi ndazi uriko urampenda, zana impa. Basi rero numviriza nakubwira igira uko nyene basi rero. Niwe. Niyo azi yuko ntakubesha. Aya. Jana nabyo nokora. Ari yuri. Oh, mana ndashishwa. Ahubwo rero chéri, urumva. Reka basi ngaho ntacyo tuzobikora uwundi munsi. Uri rwanje ndi rwawe, tuzobikora uwundi munsi, sibyo? Ubwo ntushavura. Oya, ntacyo, ona noshavura chéri. Reka icyo kibazo kwanza si ikibazo. Yego. Ibintu bishika urabizi. Ntacyo bitwaye ama. Ndaguherekeze. Ayo mahera navyo yandungikira kuri iyi mikanda. Mbere sinigwa ndaguherekeza chéri kubera urabona ko ngomba nkore inzu, ngomba ndahakora neza hano hantu, sibyo? Hama uraza kumbwira ko washitse muhira. Ndakubarira. Mugabo basi wibuke nyene. Sawa. Basi nsoma niwagaruka. Sawa chéri. Pole.